Bien-aimés frères et sœurs en Jésus, la grâce, la paix et la miséricorde nous sont données de la part de Dieu le Père et de Jésus-Christ, son Fils, notre Sauveur. Amen. Pour notre méditation de ce jour, nous allons lire dans le livre des Psaumes, le psaume 119, le verset 11. Avant la lecture, prions le Seigneur. Seigneur, je veux te bénir et te rendre grâce pour ce jour, pour le souffle de vie et pour cette parole que tu nous proposes. Que ton esprit nous anime de part et d'autre, au nom de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Psaume 119, verset 11, là il est écrit « Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. » Frères et sœurs en Jésus, tout le psaume 119 est un psaume dont le but est de rechercher la loi de l'Éternel, de l'apprendre, de la solliciter auprès de l'Éternel, de demander au Seigneur de nous l'enseigner, de nous donner la force de la suivre, parce qu'en tant qu'individu, nous sommes incapables de la suivre par nos propres moyens. C'est dans cet esprit qu'il est dit « Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi ». Mais que cela veut-il dire, serrer la parole dans le cœur? En réalité, il s'agit, après l'avoir entendue, de la garder dans le cœur, de se refuser de la perdre et s'efforcer de ne jamais l'oublier. Serrer la parole dans son cœur veut dire fonder sa pensée, ses paroles et ses actions sur cette parole. Serrer la parole dans le cœur veut dire en faire le fondement de ce cœur, afin que ce cœur qui dirige la vie de l'homme ne soit influencé, ne soit impacté que par la parole de Dieu. La serrer afin que rien ne l'en détache. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Car lorsque je ne la serre pas, elle peut se détacher de mon cœur, elle peut s'éloigner de mon cœur. Alors je la serre. Je la serre véritablement dans mon cœur afin de ne pas pécher, car je sais que lorsque je pêche, alors je suis en opposition avec mon Dieu. Nous allons chanter à la gloire du Seigneur avant la prière et en répondant à ce passage, le cantique « Venez au Sauveur qui vous aime ». C'est le 86 dans Chant de victoire. Venez au Sauveur qui vous aime, venez, il a brisé vos fermes, il veut vous recevoir lui-même, ses bras vous sont ouverts. Oh, quel beau jour, Sauveur fidèle, quand nous appuyons sur ton bras, dans la demeure paternelle, nous porterons nos pas.
Je veux te dire merci, Seigneur, pour la parole que tu nous as donnée, qui nous amène à confesser, chacun de nous, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Donne-nous constamment la force, Seigneur, de la serrer, afin par ailleurs que nous soyons sans crainte et que nous puissions marcher en sécurité. Donne-nous de serrer cette parole, Seigneur. Accorde cette grâce aux veufs, veuves et orphelins, afin qu'elle demeure constamment la source de leur force. Que cela soit également le privilège de nos différentes familles, mais surtout l'apanage de ton Église. Oui, Éternel, que ta parole demeure présente et la source de toute la vie de ton Église au nom de Jésus-Christ. Ouvre toi-même les écluses des cieux en ce jour particulier et manifeste tes grâces au-delà de nos attentes. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.